Bonswar e byenveni pour swiv bilten nouvel. Parey labitid, nou pou konmans avek bann gran tit. Bann kandida ki'n eksprim zot lentansyon pour debout dan eleksyon Lasanble Nasyonal mwan prosen, ozordi in al pey zot depozit kot Komisyon Eleksyon. Serten pe debout lo non parti e lezot endepandan. Nouvo lakaz dan distrik Cascade in ganny remet avek zot lokater e Prezidan Ramkalawan i osi met premye pyer en lot proze lakaz dan sa distrik. Bann dimoun ki'n vwayaz par lanmer ki nou lekip Praslin in koz avek i dir ki lanmer a se moman in kalmi an konparezon avek de semenn pase, sa i sirtou bann ki pe vwayaze pour al lafet 15 Out. Nou pas lo bann detay. Ozordi ti tour bann kandida ki'n eksprim zot lentansyon pour debout dan eleksyon Lasanble Nasyonal ki pou fer le 25, 26 e 27 Septanm ki'n al pey zot depozit kot Komisyon Eleksyon. Se reprezantan bann kandida ki anvi debout lo non zot parti politik e kandida endepandan ki'n al fer peyman pandan lazournen ozordi. I annan set reprezantan parti politik ki pe partisip dan eleksyon Lasanble Nasyonal ki'n vin fer zot peyman ozordi. Sa i Mouvman Lavwa Seselwa, Seychelles United Movement, SUM, United Seychelles, US, Lalyans Nouvo Seselwa, Linyon Demokratik Seselwa, LDS, Laliberte e Seychelles People National Movement, SPNM. I osi annan kat dimoun ki'n montre lentere pour debout konman en kandida endepandan, sa i Kenneth Pierre, Flory Larue, Selden Padayachy e Yvon Esther. Sa peyman i en kondisyon pour okenn parti politik oubyen kandida endepandan ki anvi partisip dan eleksyon. E sa larzan i bezwen ganny peye avan zour nominasyon semenn prosen. Sak kandida pour Lasanble Nasyonal zot bezwen pey 1500 roupi. Nou ava rapel ki avan yer Mardi, ti tour bann kandida ki'n montre lentere pour debout dan eleksyon prezidansyel ki ti vin fer zot depozit 15 000 roupi. Nou lekip ti kot Komisyon Eleksyon, ti koz avek serten reprezantan parti politik, nou ti osi koz avek kandida endepandan. Nou fer sir nou ariv premye. E prosedir in deroul byen, tre vit. Fer ou peyman, ou ganny ou sertifika peyman, ou ganny ou resi, e in ase oke. Lo kote Mouvman Lavwa Seselwa, nou pa en mouvman parey bann lezot parti. Nou en mouvman ki pe met dimoun zis dan Lasanble Nasyonal. E nou'n fer li nou devwar pour nou kapab rod kandida ki de kalite posib pour nou kapab met dan Lasanble Nasyonal. Nou pa'n pran nenport left, right and centre zis pour nou ranpli 26 sez, me nou plito pran nou letan otan ki posib pour nou rod bann kandida ki ler zabitan pou vwar, zabitan pou kapab annan sa konfyans pour dir, be tel dimoun ki dan Mouvman Lavwa Seselwa i kapab reprezant mwan byen. Sa i nou priyorite. Me pour sa enn eleksyon, nou'n deside pour nou met uit. Orizinalman, nou ti annan nou 12, me prenon kont sa sirkiler ki ti sorti, nou annan kat kandida ki finalman pa'n kapab vin devan. E nou, nou konpran zot sitiasyon, nou pa'n le fors zot si oule. Sa uit distrik, e premyerman, nou annan distrik Mont Buxton, nou annan Beau Vallon, nou annan Anse Etoile, nou annan English River, nou annan Baie Ste Anne Praslin, nou annan Grand Anse Mahé, nou annan Port Glaud e nou annan Anse Royale. Prosedir in mars tre byen, parey mon ti ekspekte. Mon ti vin la de zour pase pour fer peyman pour kandida prezidansyel. Ti mars byen, e la osi in mars byen. E mon a pran lokazyon osi pour dir nou deza osi fer nou depozit avek Land Transport pour bann zafer met bann posters lo poto. Msye Pierre, akoz ki ou pe eksprim ou lentere aprezan pour partisip konman en kandida endepandan dan sa eleksyon? Well, mon santi pour dir pei bezwen en nouvo souf dan Lasanble, e mon distrik osi bezwen en nouvo souf, en nouvo dirizan. E ler mon'n regarde pour dir, vi ki mon deza en ex-DA dan distrik Glacis, e mon santi pour dir mon pli fasil pour mon fer mon louvraz, reprezant dimoun ler ou endepandan, ler napa okenn parti politik atase avek. So sa i menm rezon akoz mon'n debout konman en kandida endepandan. Nou'n tann en pti pe difikilte pour ganny sinyatir lo kote bann kandida endepandan, parey ou menm, ki mannyer ou pe vwar sa? Anyway, lo mon kote, mon pa'n war difikilte, vi ki mon en dimoun ki byen ganny reprezante dan distrik, mon byen ganny koni dan distrik, so i pa'n difisil. Ki mannyer ou'n war prosedir ozordi in pase? Wi, prosedir in vreman vit, ok, e in pas parey ti pe mon ti ekspekte pour deroule, wi, wi, byen satisfe. Prosesis in mars vreman byen. Parey nou konnen, Komisyon Eleksyon pour le moman i vreman byen organize e mon pe debout konman en kandida endepandan pour distrik Au Cap e keksoz in pas vreman byen bomaten. Plis partisipasyon madanm dan politik isi i bezwen ganny ankouraze. E si mon kapab vin en legzanp pour lezot madanm, ouswa donn zot sa laspirasyon, i en bon keksoz. Akoz si nou pou regard lo kote kandida prezidansyel, nou napa okenn kandida madanm. So, i annan plas pour plis madanm vin devan e trouv en reprezantasyon dan politik. Nou'n tann en pti pe mirmirasyon lo bann parti pe ganny en pti pe difikilte pour ganny sinyatir, pour ou ki endepandan, ki mannyer ou pe vwar sa? Mon pa pe ganny difikilte pour ganny bann sinyatir. Kekfwa i depan sirkonstans sak dimoun i diferan, ouswa lafason ki zot pe apros zot travay. Me selman mwan pour le moman mon pa'n ganny sa difikilte. Mon'n met kandida pour endepandan dan distrik Plaisance, akoz mon krwar mon kapab fer en diferans dan Lasanble. Akoz mon vwar Lasanble pa pe mars parey ki mon ti ekspekte pour marse. E mon panse ki la, bann dimoun Plaisance i ava tyonbo sa loportinite pour zot swazir mwan konman zot kandida, anmennen dan Lasanble, akoz pa toultan ki zot pou ganny sa sans pour swazir en dimoun endepandan ki pa deryer en prezidan. Mon'n war mwan, mon'n ganny otan sinyatir e mon pa vwar okenn difikilte dan ganny sinyatir. Sef Zofisye Eleksyon, Manuela Amesbury, i dir ki lazournen ozordi in deroul byen e ki dokiman ki bann kandida in gannyen ozordi ki konfirm peyman ki zot in fer, i devret ganny enkli dan bann dokiman ki zot pou anmennen zour nominasyon semenn prosenn. Plizoumwen nou satisfe avek lazournen ki mannyer in ale. Bann kandida in vini avek zot bann dokiman neseser parey nou ti'n enform zot, e peyman in ganny fer. Ziska 4 er apremidi, nou'n ganny nou 11 soumisyon. Sa i set registered political party, apre nou annan nou kat kandida endepandan ki'n vin fer zot bann soumisyon ozordi. Sef Zofisye Eleksyon, Madanm Amesbury, in osi klarifye pozisyon ofisyel Komisyon Eleksyon kot an sa ki konsern bann parti politik ki pe donn laprouvasyon bann kandida endepandan. En parti politik i annan en prosedir ki ganny fer pour ganny anrezistre konman en parti politik, kot la ou annan tou bann manm, e letan nou pe antre dan nominasyon, i annan en prosedir kot i vini, kot ou vin fer ou soumisyon, e ou bann manm ki ou pe antisipe, ou pe field pour zot partisip dan electoral area, la nou pe koz pour National Assembly, e sa bann dimoun ki ganny nominen par parti politik i konteste anba parasol sa parti politik. E bann kandida endepandan, nominasyon i kler lo la, letan ou vini konman en kandida endepandan, savedir ou vin fer ou soumisyon lo ou menm, e ou pa sipoze pa afilye avek okenn parti politik letan ou pe partisip dan eleksyon. Madanm Amesbury in osi fer kler ki pour tou parti politik e kandida endepandan, pardon, ki pa'n fer peyman kot Departman Transpor lo Later, ki i kont lalwa pour zot met bann billboard kanpanny lo okenn semen piblik ou lo poto elektrik, me zot kapab fer sa lo propriyete prive. Komisyon Eleksyon in travay pros avek Department of Land Transport, e la kot nou annan sa SI ki Komisyon Eleksyon in fer sorti, ki vini dan lalwa, kot tou parti politik ki pe partisip dan eleksyon, zot bezwen met en deposit 25 000 roupi avek Land Transport, e tou independent candidate, zot bezwen met en deposit 10 000 roupi. I enportan pour mansyonnen pour dir sa i dan lalwa. Ki fer ki Land Transport osi ti'n donn son notis, alors nou ti pe antisipe, nou ti pe ekspekte ki tou dimoun ki'n vin kolekte, ki'n vin fer zot deposit ozordi, ki'n ganny zot sertifika, savedir zot in fini al fer zot deposit avek Department of Land Transport. Now, ler ou ganny nominen, letan nou pou fer sa nomination ceremony aswar, once ki nou fini donn bann parti politik avek bann kandida endepandan zot sertifika, alors la zot kapab bouze pour zot al konmans met zot bann posters, zot bann campaigning materials lo bann poto elektrik, etcetera. Sa i aplik pour bann dimoun ki'n fer zot deposit. Parey mon'n dir ou boner, nou pe travay pros avek sa departman e nou ganny notifye pour dir i annan kandida potansyel ki pa'n fer zot deposit. E la i enportan pour mwan mansyonnen pour dir si ou pa'n met okenn deposit avek sa departman, parey lalwa i demande anba Elections Act, i pou en lofans pour ou met okenn campaigning materials lo okenn poto elektrik. 24 fanmir in resevwar lakle zot nouvo lakaz Cascade. Sa i dan dezyenm faz proze lakaz dan vilaz Zanblon, Petit Paris. E se Prezidan Wavel Ramkalawan ansanm avek Minis Rangasamy ki ti koup riban sa nouvo proze lakaz. Seremoni pour met lakle avek sa 24 fanmir in fer, parey mon'n dir, ozordi apremidi, e parmi bann envite kot sa seremoni, apard Prezidan Ramkalawan ek son madanm Linda, ti annan Vis Prezidan Ahmed Afif e ti osi annan Minis Rangasamy, Minis pour Devlopman Kominoter Rosemary Hoareau, Sekreter Prensipal pour Lakaz Jude Florentine, MNA e DA sa distrik, parmi lezot envite. Pandan son diskour, Minis Rangasamy ti rapel bann nouvo propriyeter zot lakaz lenportans pour gard en bon kominote e respekte bann regilasyon ki an plas pour bann housing estate. E zis apre seremoni remet lakle, pa tro lwen avek sa proze lakaz, in annan en lot seremoni dan sa landrwa kot ti fer koltar Petit Paris. Sa ti seremoni met premye pyer e devwal plak pour en proze lakaz ki an Angle i apel bann mid-range condominium oubyen sa ki avan ti apel bann lakaz self-finance. Sa i bann proze lakaz kot gouvernman i met an plas tou bann lenfrastriktir parey semen, delo, tretman desarz, parmi lezot, e bann dimoun ki kalifye i pey zot menm pour fer zot lakaz. E se Prezidan Ramkalawan ki ti met premye pyer, swivi par Minis pour Later e Lakaz, Billy Rangasamy, Sekreter Prensipal pour Later, Jude Florentine, e MNA e DA Cascade. Apre ki zot ti'n depoz bann premye pyer, Prezidan Ramkalawan e Minis Rangasamy ti devwal plak pour sa nouvo proze lakaz. Sa proze pe kout gouvernman apepre 16 milyon roupi e se lakonpannyen o nivo ki annan kontra pour fer proze e ki ekspekte pare avan Desanm 2026. 5 zour apre klotir ofisyel 13yenm Zwe CJSOI Sesel, Komite Lorganizasyon Lokal ti zwenn bomaten State House pour en kontrandi formel. Sa miting ti anmenn ansanm bann organizater, zofisye gouvernman ek bann reprezantan sports pour revwar lafason ki pei in organiz sa levennman lazenes rezyonal prestizye, idantifye bann defi e tir bann leson pour lavenir. Parmi bann size ki'n ganny diskite ti bann loperasyon, lozistik, akomodasyon, transpor e kordinasyon zeneral ant bann delegasyon. Sa rankont ti osi platform pour adres serten difikilte tel ki kalandriye konpetisyon ki'n kontinyelman sanze ziska dernyen minit, ensi byen ki bann problenm teknik ki'n bezwen bann solisyon vit pandan bann zour konpetisyon. E nou pou annan en rapor detaye dan nouvel sports apre nouvel. Prezidan Ramkalawan in dir ki enn son pli gran regre pandan son manda se ki servis piblik pa delivre lo nivo ki i ti a kontan. E lo kote politik, i ti'n swete ki lademokrasi e nivo deba ti ava pli o. I ti fer sa deklarasyon letan i ti pe reponn kestyon zournalis pandan son konferans lapres yer swar. Prezidan Ramkalawan in osi azoute ki servis piblik pou enn son priyorite si i ranport en dezyenm manda pandan prosen eleksyon ki pou fer an Septanm. Civil servants, ou annan en kantite civil servants ki fer sa, ki travay bokou. Mon kapab konmans avek isi menm State House. Si bann civil servants, kot nou kapab fer en travay, ozordi nou ti fer. Nou pa esper demen, nou pa esper semenn prosenn. Nou ti pran plis ka avek bann dimoun ki nou servi. Se pour sa rezon nou apel en servant, en civil servant. Ou reste en nennenn, en boy pour sa pep ki ou pe servi. Mwan, mon en servant, alor se pour sa rezon mon servi mon pep. So sa i enn bann regre ki mon annan. E alor, definitivman, mon'n fini dir ki avek lagras, en dezyenm manda, mon pou met lanfaz ki pou dir bann civil servants, premyerman lo kote leadership, nou annan good leadership en pe partou. Anmenmtan osi, i annan leadership ki nou bezwen ranforsi. E mwan, mon krwar ki si nou kapab aranz sa byen, nou pei pou fer, nou pei pou avans devan dan en fason serye, parski pou annan mwens fristrasyon, pou annan plis satisfaksyon. Lo kote politik, definitivman mon ti'n swete, parey mon'n dir pli boner, ki avek sa sanzman ki ti arive 2020, kot nou'n annan en tranzisyon, en lot parti politik in gout gouvernman, mon ti ava ekspekte ki pou dir nou demokrasi e nivo nou deba ti ava mont pli o, e ki Lasanble ti ava en Lasanble ki serye, Lasanble ki adres bann size. Konpare avek lafason ki lanmer in ete pandan mwan Zilyet, sirtou dernyen semenn Zilyet, bann dimoun ki pe vwayaze par bato i dir ki lanmer in kalmi en pe. Sa i sirtou bann dimoun ki pe al vwayaze ant Praslin avek La Digue. Serten pe vwayaze ekspreseman pour lafet La Digue demen. Letan bato Quatre Roses ti kit lasose Praslin pour al La Digue 10 er, letan ti ansoleye e lanmer ti paret ase kalm. Serten dimoun ki abitye vwayaze ant sa de zil i dir ki zot in vwar en amelyorasyon avek lanmer an konparezon avek mwan pase. Nou'n koz avek en msye ki ti'n fek debarke ek en madanm ki ti pe al anbarke lo sa bato Quatre Roses. Pa tro mal pour ozordi la, en pe botan. Konpare avek lafason ki bann dimoun ti pe dir lanmer vreman azite, bato pe balote, eski ou pe war li koumsa la pour le moman? Non, non, de semenn pase ki ti koumsa la, napa. De zour napa bokou parey. E kalm ozordi, tou dimoun desann, vini, nou ava fer gou laba La Digue, parey labitid. Mon krwar pou en bon zournen la, bout La Digue la. Pou byen gou ozordi La Digue. Sa semenn ki la in redwir en pti pe, en, 28. Depi Lendi, mon war en pti pe pli botan. Me depi 28 in konmanse, 28 konmans boner sa lannen, depi Me. So, it's en pti pe, en pe rough, wi. Toulede operater bato in ogmant lakantite vwayaz ki zot abitye fer par zour pour fer sir ki tou dimoun ki mont La Digue i ganny pasaz pour retourn kot zot, ki swa Praslin oubyen Mahé. Demen bomaten, Quatre Roses pou fer son premye vwayaz 8 er pour sorti Praslin pour al La Digue. Quatre Cocos li pou kit Mahé 7 er bomaten pour al La Digue. Dernyen bato ki pou kit La Digue pour al Mahé demen swar pour Quatre Cocos, 5 er edmi, e dernyen vwayaz Quatre Roses pour 6 er diswar pour sorti La Digue pour vin Praslin. E sa i en pti parol ankourazan sorti kot en travayer Quatre Roses pour bann ki en pti pe per pour vwayaz par bato dan 28. Mon war lanmer oke, bann dimoun reste kalm, mon la pou donn zot sipor. Bann aktivite relye avek lafet 15 Out lo La Digue in konmanse e aktivite pou ale ziska Dimans swar. Parmi bann aktivite ki ti annan, sete en laprosesyon bato kot zot ti pe anmenn stati Vyerz Mari depi apartir L'Union Estate ziska La Passe. Larestan aktivite pe fer devan sant kominoter La Passe, tandis ki bann aktivite sportif pou fer lo laplenn kot vye lopital La Digue. Pli boner dan lazournen, manm organizater, Martin Aglae, ti donn SBC en pe detay lo bann aktivite. Preparasyon pe al ekstrememan byen. Komite lorganizasyon i satisfe ki nou lo bon semen e nou pare pour louvertir ozordi swar. Tou manm piblik pe ganny ankouraze pour swiv bann konsey ki pou ganny donnen par bann zofisye sekirite ki annan sir plas, lapolis e bann lezot departman ki so far nou'n travay tre byen ansanm. Mon ankouraz tou Digwa e tou Seselwa pour partisip an miz lape e aktivite pour La Digue, nou fer li pour La Digue. E mon demann tou dimoun pour vini partisipe e lo sa not, komite lorganizasyon ava kontan montre nou lapresyasyon e dir mersi. Enn, pour lotorite distrik, pour DA avek son tim kot biro distrik, pour tou bann fasilite ki zot in met a nou dispozisyon. E dezyenmman, nou le dir mersi, nou le dir mersi liaison officer, Msye Loncy Mico, pour tou son lasistans ziska ozordi, menm si i pa lo komite lorganizasyon. Mersi pour swiv.